Smoo na 10 bleeaney, ta cooinaghtyn aym yn chied keayrt haink mee my whaiyl ort, v'eh ayns yn thie lhionney ta dooint nish, erskyn yn Albert, cre'n ennym shen? Bayview? Oh, it's a Bay, yeah. Bay, va cooish goll er, kiaull ny reddyn ec, as Gaelg, as va borrys ayn, as haink mee my whaiyl ort er yn oie shen, v'ou taggloo rish borrys, as v'ou ayns Lunnin ec y traa shen, as v'ou gynsaghey Gaelg trooid ny kishtianyn veih Brian Mac Stoyll. Well, yeah, well, hooar mee, well, cre voish hooar oo yn Ghaelg, actually, wouldn't you? Mish? Yeah. Oh, well, vel oo rieau clashtyn yn Baarle, French without tears? Well, ren mee jannoo Gaelg trooid jough. Trooid jough. Gyn tears. Well, va shin cliaghtey goll ec y toshiaght. Bannee mee. Va mee gynsaghey beggan veih my warree. Yeah. V'ee taggloo focklyn ny jees as my shenn ayr, as my vummig, just focklyn ny jees, as va fys aym dy row Gaelg goll er, as haink mee my whaiyl Sheila Cregeen, v'ee jannoo shennaghys ayns Ellan Vannin. As va mee taggloo r'ee dy kinjagh mychione y Ghaelg, mychione dy chooilley red. As hug ee daa lioar dou, grammadagh, as yn First Lessons. As feer henn, ny lioaryn feer henn. As hug ee dou, as va mee goll trooid, as cha ren mee jeig veg mychione. Derrey va mee mysh 21, as va sym aym er ny rinkyryn va goll toshiaght. Va er ruggey yn cultoor Ellan Vannin goll er ayns, s'aym's, 1970, red ennagh myr shen. Va daunsin, yn çhengey, yn kiaull, as ren mee goll toshiaght er yn daunsin, as ren mee jannoo daunsin just deiney ec y toshiaght, marish bock Yuan Fannee. As va shin çheet ny whaiyl daa cheayrt dagh shiaghtin. As eisht ren mee geddyn greim jeh'n feddan er y fa dy row mee smooinaghtyn shen red aashagh dy yannoo. As v'eh aashagh dy liooar dou, as va mee cloie er y feddan, as eisht haink mee dy ve ayns y possan. As ayns y possan, as ayns y rinkyn, va shin jannoo dy chooilley nhee ass y Ghaelg. Yeah, yeah. Er y fa, va Colin Jerry, va eshyn yn pooar, yn bree er cooyl jeh ooilley shoh, yn aavioghey, yn Ghaelg as yn daunsin. As va eshyn yn bree er cooyl jeh, as va shin loayrt Gaelg, va Colin as mish, cha row shin rieau loayrt Baarle. Va shin, mannagh foddym toiggal fockle. Yeah. Cha ren eh gra, oh, ta shen red ennagh ass y Vaarle. V'eh prowal aght elley dy yannoo eh. As va shin gynsaghey Gaelg trooid shen. As myr shen, va mee jannoo yn daunsin, va mee jannoo yn kiaull, as va mee jannoo yn Ghaelg. As hie mee gys daa vrastyl, nane jeu, Doolish y Karagher, as y fer elley Pat Burgess, as va ny daa jeu, v'ad yindyssagh, yindyssagh. Va cooney mooar dooin, as va Charlie Crane ayn, va Mark Braide, no, cha nel Mark Braide, Walter Clarke, Leslie Quirk, as ooilley yn sleih myr shen. Yeah. As va mee gynsaghey veih adsyn, as va jannoo oieghyn Gaelgagh, va shen Gaelg, just Gaelg, ynrican, ayns y thieyn oast. As shen yindyssagh. Er y fa, tra t'ou goll toshiaght er çhengey, ec y toshiaght, t'ou beggan faitagh. Cha nod aym gra shen, well, t'eh gennaghtyn quaagh, as s'aym's cre'n fa, gennaghtyn quaagh dy goll toshiaght dy loayrt ayns çhengey elley. As v'eh lurg pynt ny jees, ny tree, t'eh aashagh, as cha nel oo boirit mychione jannoo marran noadyr. Yeah, yeah. As my ta sleih ayn gollrish Doolish y Karagher ny Phil Kelly, ta eshyn yindyssagh, my t'ou jannoo marran, cha nel eh gra t'ou jannoo marran, t'eh just toiggal eh, toiggal yn red t'ou gra, as eisht v'eh loayrt er-ash dhyt er yn aght kiart. Yeah, yeah, yeah. As lurg tammylt t'ou toiggal er yn aght kiart dy gra shen. As cha nel cooinaghtyn aym gynsaghey Cha row eh doillee. Yeah. They just, agh t'ad gra ayns ny çheeraghyn nish, my t'ou geearree gynsaghey çhengey erbee, immersion. Ta shen yn fockle immersion, yeah, ta shen ayns y Ghaelg. As ta shen kiart, tra va shin goll gys y Colloo. But tra va shin cur yn chied kesmad er y vaatey, cha row shin lowit loayrt Baarle. As shen yn chied keayrt va goll, so cre fa ren eh goll dys y Colloo? Well, as ymmys just eie ec peiagh ennagh, lhig dooin goll gys y Colloo son kione shiaghtin, loayrt Gaelg, yeah, as çheet er-ash. Er y fa nagh row red erbee elley, cha row Baarle ry-chlashtyn, cha row çhellveeish, cha row radio, cha row red erbee myr shen. Just Gaelg. As ren shin gynsaghey ram. Va shin cloie gamman, yeah, as taggloo, as va shin coagyrey, cre'n aght t'ou jannoo shen, vel yn ushtey çheh, cre'n aght t'ou coagyrey ree. Dy chooilley nhee myr shen, as v'ou geddyn focklyn dy kinjagh, focklyn noa. As tra nagh fod mayd goll er y fa dy row emshir agglagh, va shin goll gys Eary Cushlin. As va shen yn un red, gyn radio, gyn çhellveeish, gyn Baarle. As shen yn aght dy yannoo eh. As ren mee geddyn wheesh dy loayrt kiloatyssagh beggey ayns 6 meeghyn. As tra ta dty liooar dy yannoo beggan kiloatyssagh, lurg tammylt, ta palçhey dy kiloatyssagh. Cha nel mee flaaoil, my ta fys eu, er y laa jiu, ta mee jarrood focklyn, as ta focklyn ayn nagh nhione dou. So, agh ta mee er ve gynsaghey trooid ny thieyn oast.